Bienvenue dans ce guide technique sur le Thermomix TM21. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Aujourd'hui, nous allons aborder un problème courant, lorsque les lames de votre Thermomix TM21 font un bruit bizarre. Ce phénomène peut être causé par un solénoïde défectueux, un embrayage usé ou des lames abîmées. Si ce problème n'est pas traité rapidement, cela peut entraîner des dommages plus graves à votre appareil, rendant la réparation plus coûteuse. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une clé Allen, d'un nouveau solénoïde, d'un embrayage et d'une paire de gants pour votre sécurité. Commençons par ouvrir le Thermomix en toute sécurité. Débranchez l'appareil et retirez les vis situées à l'arrière avec le tournevis cruciforme. Faites attention à ne pas forcer, car cela pourrait endommager le boîtier. Une fois les vis retirées, soulevez délicatement le couvercle pour accéder aux composants internes. Vous devez maintenant localiser le solénoïde et l'embrayage. Le solénoïde est généralement situé près du moteur, et vous pouvez le reconnaître par sa forme cylindrique. Vérifiez également l'embrayage, car il peut être usé. Pour extraire le solénoïde, déconnectez les câbles en notant bien leur emplacement. Utilisez le tournevis plat pour retirer les vis qui le maintiennent en place. N'oubliez pas d'appliquer une pression douce pour éviter d'endommager les composants environnants. Une fois le solénoïde retiré, remplacez-le par le nouveau modèle et reconnectez les câbles comme ils étaient initialement. Ensuite, vérifiez l'embrayage et remplacez-le si nécessaire de la même manière. Assurez-vous que tous les vis sont bien serrés, mais sans excès de force pour ne pas casser le plastique. Avant de refermer l'appareil, testez si les lames fonctionnent correctement. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Maintenant, replacez le couvercle en vous assurant qu'il est bien aligné, puis revissez-le soigneusement. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, veillez à toujours nettoyer les lames après utilisation et à ne pas utiliser d'ustensiles en métal qui pourraient les endommager. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.